准备好了。Good morning, very very good morning. Man in lam hoi chua kan di tong, tuan man in lam kan hoa tong. Kerum dom taki, kawasan. Kamu nak cakap tablo mai yang dom tu kaya rumi mo. Room number 104. Kau faham lagi lo, kat tahu mal tu ka, purdeo tu ni. Kau lang aku pu, nang mal tu ngai om don, lo dam zel ro nak kira kau zin leh, kau nak kau nak ceng leh don ni, Anti mai ti, kau open kau lo, ole mang cha leh.Oleh-oleh Dan kalau ini son Kalau lempang angka cek tak cek dong di nani itu Maka pedron ini minah hankal mana Wanik tak tekin Kan hankal vel ka Anlu in honga Emergency no pain yang Yang tun veng ngala Amoy sin Sum sa มันนี่เราจะเติมแบบสันเสียมันจะองคบไหมอ๋อให้กระเทนอินคาเนียทัวริสต์ลอจเสียหาบายบายฮัลโหลI'm back เอพิโรลเตอร์ is back welcome back to the channel รบกวนเลยช่วยมวยได้ส่งไว้ในฮันดัลปันในสละright by fate ปะเทียนเนี่ยนะเห็นแล้วนะน้ำตะกินก็ตุ่มร่มมาช่วยทั้งตัวละไงล่ะเนาะดังงาแหละไม่ได้สอบปฐมช่วยตายเสร็จดังงาช่วยตุ่มกันเนี่ยมาเสะอภัยฉันเลยเว้ยก็ตายเจอฉันเลยเว้ยฉันจะคู่ทีมเรียลตัวก็ช่วยขับไปเจียเราเดี๋ยวว่ากับปูค่ะอัฐโลวังอัลทโลอัลลอยบ็อกซี่อ่ะดูสิตอนสิการบุกลอกซะไอ้โจ้ช่างก็มาเท่าสิเวลากันบุกตัวบุกฮิอัตราเบอร์เขาอยากปลุกกันตอนนี้แล้วมั้งทีมกันแล้วมันก็สีเอ็มแคลโลวะทีมอาจินนามิจารมซุ่มปีกไอ้จนดูสิตอนจะอมมิจวนถึงเซลิกตัวเฟลฟายาเทียงลิมาตัวน้าก็เทนแต่ปลุกเทียงลิมเอ็มอะอันนู้นเอ็มอะรูมฟายาบาร์รูมเอ็นกิมมาฟายาจะมีเพียรลำปางอ่ะอันนี้แม่มันนี่ไอ้คอมเพลนเตออันนี้ชัดชีนะมอตอร์หันปากอันหรือเทียนปากตัวเตออันนี้ชัดชีนะกวางกันตัวรุ่นล่าสุดก็ตัวเด็กชัดชีนะไอ้แม่เป็นเราเห็นก็คือตัวมันฉันจะมีการวิลเลียมจะฆ่าอีกก็ตอนตัวขันมันเฉลี่ยนู่นละก็ใช่เทียงไงมั้งแม่เป็นเราเห็นกันก็ตัวปางอ่ะที่เห็นกลางนวลกันละมาเป็นอันไหนนะจอนกันขัดนาไลครอสสมนาไลค่ะกันหันกันหันโปะชวังอ่ะตุลิสต์สุ่มจ้างอ่ะชวนอัฐานันวมเอ็มอ่ะตัวนักแข่งนะมาเสียเซลปากเชี่ยกันเลยครับคำขบเหล่านะเสียที่ว่าเสียเอ็มพอในจังเลยบินตัวสามก็เสียงไอเลนตัวไอเลนมินอัฐานเลยรำได้เป็นมอดสุกตีอ่ะเอ็มันค่ะจะทุ่มเงียบไว้คัดเอ็มันจะทุ่มตาส่วนเต็มส่วนอินตัวเวทเวมโอ้ก็เดียวโฮเทลทั้งไอตัวอินและสังกัดเวทนี่ก็จนก็เสียเสียจงรัวแต่จู่ท่านจงจางอ่ะจนกันเสียเวชมือมองอ่ะไอท่านอินจงจางอ่ะแต่จู่นท้ายวันเวียนี่อ่ะชุกขาชุกเต้าค่ะงอร์ดไลท์ตักจู่นี่เราคิดอะไรกันเสียตอนเนี้ยก็ชุ่งสิฮะก็ชุ่งว่า subscriber รังก็ส่งส่งเตะไม่นั่นผมส่งส่งเตะอินสไว้ช่วงอารมณ์ทุกข์ก็เสียยี่เฮ้ยดิมินยามก็เสียตรงข้างนี้ก็ชุ่งอินรัวเตะสูงเสียไหมมะก็ทำมุมมาละอมรัวจวงจนดวงปนก็เจ๊เหลี่ยเทียวว่า
chè vel te tròn te ka lang a tha te ka lang a ko vlog ko lang ka ti ma se chu ko chu ma ka ti thei lo wa yin khan in hun thlin a kan mang ni do tap maya ni min ka chu tlai lam pang ta ni ri do na william te una ho and a chok ve shim chu bang kan te ro su chung chu in kan chu ka hol ma phe jen min nan nge nge ka chu jing vel chu ni ya de se ka phalo me te tai ko om chung in video siam chung chang a te bo mi se thiam na kan dei la no ka ti em em ma pathen in ram ti kan da ni chon ang tik ni mon ni te chon in ngaro lokal le mai thai sin shet lo ra reng a e ka kal na hi dikan i hi he uile mo te biak in khan i hi ma ti se le khua hi sai to ang khani lian over chu lom ase kong peng thu ma tam to ga hian min ti boi to a ti khap ka kal na hi sanga kong ka tlam pang hi tro threm pa sanga kong ka ti lam pang hi tro sanga ha ta lan so tu ri mo a a a ha arke arke sto ti ni je ta ha ha ti ap hi kal le ha ก็ไปก็ตังเจอโอมาอืมทําอย่างนี้ให้ชุดทางอ่ะชุดทางคนเค้าอืมก็ถึงอยู่ตรงนั้นอ่ะอ๋อเคยรู้ตามอ๋อเคยรู้ตาอ๋ออ่ะฟีนของกันเนี่ยอ๋ออ่ะแล้วก็ลันตัวอ่ะก็ลันก็จนได้ทั้งกระหนชั่วก็มาเสร็จแต่มาจองเป็นกลไถเท่าอันนี้อ่ะอืมที่ตําปังที่ก็ชอบตัวสุนี่อ่ะ hei ka thlen tlai a an tai ka siam ti na thra selection si kong khan ta a ta ge chuk ri chiam ta yan dam do in gospel centenary hospital si ha alo ma sa ni pang a din ya te chuan ni tlan khian thra selection si ka om pawai khu ai a lian a kong pe ng tama chuan chuan ka kon fi vak bik lo ni me an lo ting tang in kan tan ve hrim hrim te kan ti de ubuk me ta ta mo to si de po amani he ta hian si ze enterprise la hi e ma ha ni a social enterprise si ka ti chuan ei mizoram presbyterian kohran presbyterian church of india hi si ha chuan presbyterian kohran lian ber ani ome sai danin tlai tang yan ka peng chu man zan ka chen mo a bang sok ni chu kan tan lo na vek a bo ruok shim shim hi ai zo lai chuan in a dai shim shim a a lum chi om lo kho lum chi om ro rang ko om chung khan he ta e ka shet dan chuan tui pui di kan pe la dar zo an chuang ka ya khami se ha tang dung hami pho pui tang dung kan tan tang khan bo ruwa ki atang shim shimin ka shia ki ma se da na chuan an wom khop mai ram pang bo rok chu tin chum bona du ti chu shia chuma ti galo zot lok se sanga rot khoi lai nges ka tang tap tro a kalam tu a ai chu ka hai to fel fel de in zia tang han ka sia ka tan thak ka tan lu ei ka thil ka chin che dan je dor ming tang hen ka chin che thina ami an board an sign board ke ma dang dai de olek lang sa de olek ang ang tang hen in ka chin che thina eng lai bazar ka tan thak lai kan bazar lui lui ya voi ni gandi pian chamani ya october ne ni sakne somni pathum holiday national holiday ni ya ke ni po kan chola chumi wa nga zan ri ka het eng chok thai chok ka ni ta hiam ta hi dik zeka
thì lái chỗ về chữ đốt lăng chỗ để bộ ông làm lại thì mình gần drone cả các khẩu thể đón lâu một cái tiệt à sao chú gần thèn in lại hai lẹt khai in này thấu xe à lâu in lục thấu à mà sẽ apply đàn khâu ông về lại thấu gì hay bị ăn thì mình đã ăn lâu đã à các chú ăn cần thì qua về là cần apply à anh một tiết tụt thế khâu về khâu ông nếu nếu chúng chú cần thì à rồi in ăn lâu à ăn khẩu thể khai này à có lỗ khớp mấy tin khó trả rồi sự trả sau vàng khăn khởi thế đầu tủ là cái nghề đó nó vật tay nó bằng khăn còn hà na rùa kha cho nên mình chỉ khởi thế bảo bố kha ăn lộc thế bố nè ăn lộc khớp mấy với nãy cho nên khua tế trả chùm tiêu lô đi cho nên phong bụi trăng lần thế nãy tế bố kha khởi lẽ ngà chung vật chú còn plan rõ xe nhiệt đâu xin sự hạ cô mò à lại trong á hành lộ thấy mình là đâu lắc chú cái số lô bê nô hành tị tê lùng môi thì lùng môi khá cái số lô bê nô thấu khăn thì mới thấy chuyện chuyện đó thì tôi bảo cho tôi tour ông mà tin palak deal liền em mày ông bốc à chúng tôi sẽ hẹn lại trong hẹn đặt lọ thấy với cái này thì khá bạn xây đi tại cái lục thạc nó khai này đang hẹn concrete sâu các cái tài thành cả khi cái tài tăng cái chúng mấy cái này khi à lẽ gần cái lăng á gần tí tí á à bên chỗ hôn đồm tắc phong tổ rin hay ngay đẹp hết đi là còn lắm ạ rửa sữa vàng in khó sáng sáng tí lần lộc cái này á với lại xuân cái tí lần biết thì tụi ngay đi là chiều ra là hành tiền chi tế cho sáng sáng qua liền tắc tắc khiên lại ạ liền tí lần lộc cái này á xuân tí post có rồi tí lần tụi ngay là bất thiên thế nào cái là đấy cái là ô cái gì sự hạt ra cần xóa khó lộ ông sớm hết này tăng quyền tình cơ xưa tại gần anh nó còn ní ổ tăng km xa rì km xa bộ rục ní ổ tăng 3 km xa rì ní ổ tăng xa bộ rục hết là một cơ hiện Burma bộ thế này hết là một km xa mua về lên Burma này à sư phóng xoắn Burma trên anh ra tăng tâm tăng ổ mà xì hà lẽ xe về là hiện kỳ ta bộ 125 lộ ổng hoa kì mô 125 xa xong tập bộ Mandalay number deh ni MDY India. Tam MM ni kat yang ka. Ratalan tam MM ah yang lain borah ian. Kau cuci macam kalau kamu lawas macam nanti, man mak mak nanti. Yang lain traffic om lawat deh polis om lawat deh jen. Selain tak kena kalau tahu ni om eh. Saya dah ni. Cumzing berukap maya. Kita kual cawu song song kual moy cawu song song akan tak kui. Công số dùng xong cả vẫn bơi chùm chùm rèn chùm mình thì bơi lẻ rèn rèn đó này chắc chắn thì mỗi lúc tụ cả đi bây giờ sau đây khăn rồi nó khẩu không ạ mỗi tụ cả này chùm tên thì hẳn kia vắt xe rồi bụi đoàn tệ lưu nền tay mình lâu nhỉ các cậu hôn thì tay mình lâu anh nhỉ bây giờ mấy à số tay tăng hậu số bờ ma vắc anh ta này anh sẽ đánh mò cũng là về tôi cũng mình rồi mình ngã bịa tăng xong lại tăng bao số bờ ma vắc bờ ma lâu nay khóc mày mấy bài hát là anh chưa ngay đâu ạ mà nick còn không ngay nên cần study được nữa cả si hayan barman lo tai view ngan ula tang tang pong om dan song song ki mo ko ye sin o ye tai video kan sian ba yok ten kalam ka men down na ni ya he tra ngat lan ta
kan mon chain ka tana hetlai takhi hi tlai chiri ka rappal tania ke ma hian thal thoi tlai vel takhin ka se ka thlukna lai kha a chiri tlem lo tlem deu to kalam kho chon tam khop ma ya chon tlai tui a hian ka tuta handle ba kha koi ta ni ti deu khen khalta kutle lam pang hi tira toma le lam pang hi ngi la she om khop mai khai a men down ve ta ta lo dun dun chu men down chang te poi om veng chu down lo rang the bi khlei nem ko hu tha khop ma tan chale the lo speed po a slow ang rang khop mai ma se ho le ho lam bang khan ni po ka ma ni in ho tur kan ni po ka man mo thak wang la ka tar mini ti fai nge nge ngai chiu chhum khan ti ban te la tu ka khom mu a fia lo lu tu tat si ha district ki Mizoram ISI helmet certified mong ma saber ni ka ringa strict ka kalpui ma saber ni ka ringa nga ISI chung sang video ho ka siam ne ma ka ka sai tum ber ni lawa ISI to safety certified helmet India sarkar in adu wang ani ya na sei fo thina local helmet eng mai na certified lo tamlut tuk khang kha e India na ati bo du awang in ISI certified ka anon ti tel thut khani ya chutiang du chi chon thamasa mai khanin heavy motor bi ka po hian safety ratings patur bharat NCAP antia chu su adina NCAP ti chu new car assessment program ti na ni a chu tu na hen global in test in UK oman ni a kan lir the ni re re kan motor a bikin ke pali nei a safety features a safety ratings is ang a safety ratings pe tu ni a hen lai kan mu car tam tak motor tam tak India siam a bikin mo hen a hian in safety ratings nei mi alo hi tam tak a om ve tho ni a se te ani a India ma hian in lir the hi shal akal viewa hemi car market anti bi ka han khovelan pathum na kan ni be ka sahni somni pani kan 3.2 million an shala ni car market hemi car lady vela mo 3.8 million vel shal ani ya ti chunin accident hitam mm an Indian road accident hitam mm a kum khata hianin asa chu ko selong dar car tin hian voi somli le pariat borwell accident om anga nga chu ta ni a dar car tin mo ni tin dar car tin a accident za the road accident za the chuta chuan in accident dar car khata voi somli le pariat accident anga an chu kha mi som pariat borwell thi ang zela chu ta ni poka chutiang khop chuan nun na asu ta ni le the hian india rama hian chumi ni wan chuan in khami safety star mo star mark and star and three na five star thek on ta heng lai kan li the mo hian company ju ko sei khel long a li the ju ko sei khel long a mu sang ber pol hi 3 star bol ver ni ya chutiang chu ni then ni chu 0 te pol ni mai thei khatiang certified kal tang lo kha tam tak li the har om ve ni chu mi ni wang chon in India sarkar khan in khami test tu tur bi new car assessment program anti NCAP Bharat kha adin ta a chu chuan in le thei zong zong kha four wheel bi kho kha chu ho chu test zone a test dan chu YouTube a handam tak oma thil ten sutira an le tira ka tiang khan e test dan chong chong oma a ha tak em le thei kha a thalak pa ngai lak kha ti khan ti chewa kha ni maya company tam tak tan chuan company loss na ni maya awi om veo mai thei le thei chuan chuan NCAP aron om to don ta Bharat NCAP chu chuan in le thei abi kin India siam ho hi ate zwek to don ni ka she su lo chuan ate su khan test nge nge tu test lo chuan ti khati ti khas om che lo ma se company zo khan an du chuan kha khan test sir thei a five safety rating sang khu mi puya po atana lo thei lo wa tena 5 star nei ta ka chu 1 star what I saw in super boy lo tan ka chuan ato chu to pha e yanga
anh nghe safety các chặt bộ lệ liều thế các chỗ tàu lộ thấy lộ chân chú anh thiếu anh mà thiếu điều anh xiềng nó té à hậu tổng đâu nó vàng nhìn mà xe khác cái India số cái này nó ngay bước một em à cũng có thể mít thiết sát an tâm đàn tụ chú hàng ngày đó là các tin road accident nó vàng nhìn mít số bảy để thi anh ở chút thấy chưa anh chút tiền có nhiều vàng cho nên NCAP các anh định khai đi à chút tiền rất cho nên helmet để bộ khai đi với cả hey certified ngay care à certified đã chưa anh thì cần mình là đang ngon mình rồi mà biết chuẩn thì tốt thì thế là khách hàng international các cần mong nó sai thì cần tôi cần helmet đang tập bộ thì KYT bộ ISI certified thì à và sẽ KYT sẽ foreign helmet tôi này chuẩn nên ISI là ISI này nó thuộc tôi chuẩn nhỉ mèo anh nhỉ cái gì à đang khi chơi lộn nó là AGV thì thế hàng cần có mình tốt đâu phải cái gì à chú ví dụ safety chúng sang ngày bây giờ mình vào cái khách hàng India số cao khá nhiều lần thì ta anh nhỉ à chuyện giàu nan cần xây về sim sim này chứ à bắt đầu số tụ ba trong tuyến tụ cả một buổi NG cần khen phê lại to cho anh xì hà cho xây lại thì đi là anh stick không mấy giờ là thấy hiện tiêu tiền ông rách mà traffic khi thì cho tiền không cho anh stick à chủ huy là thế lấy thành sim sim anh stick cái mình tiền cho có thì không mấy stick được đi ai giờ bỏ đi, cần tâm à, anh strict bao cả, mà sẽ strict quá, sẽ như là vậy, trên hàng gần, vụ là vẫn mang lại trên, vụ là vẫn đang rèn thể thao thì bao cả ông thao khát tiền khai như vậy à, anh đây tao nói thì bao nhiêu mấy thế trong cái số, lại bộ bộ NG, anh làm lại hàng cái số về xem phim một ít số, tôi hiện đang rụng lại một ít nga anh nhỉ à. Ta có khát là tiếng lao sét, tàn muông, các đàn sọc ngâm lao cũng hí hụ rất mấy à, cũng hụ hí chút cái nén lao ráp thang luôn đó cả, thì đâu để lên lao cho nên, trẻ trẻ lẹ bận chân, có lâm lẹ hoa lâm bằng em trẻ cho các đủ biết lao vậy à, hít đâu lao em ấy. Phân trẻ khám đi chứ à thì cả tất cả liên mùa hẹn lại đi chứ thì rồi mà đi chứ còn cần lại tụi ngay này ai chi ông dùng tập cần lại export tụi ngay đó chắc cái chắc trên tiếng thỉnh trắng đấy đâu rồi thì cái chắc biết thì có quý thì về lại mà chứ còn riêng cái chắc em bao nhiêu skim thì cái chắc em gang tóc rồi thì cái chắc em này lại về thế cái mỏ mà sẽ gieng tốc tế lệ hàng high altitude drive tổ cho nên 150 chú cái EA đều rất tổ chẳng dụ tổ hông gắn cẩn khăn cái phát triển tổ cả 150 chú high altitude đã chắc lâu tổ rù bù lù tổ quay nào ông lâu chắc ra CC chắc nãy đến 150 CC cả chắc nó khá 50% về lên high altitude đã oxygen thì em mà cho nó lâu ổn thì hãy mình đi vào khăn CC sản bộ lệ trả đi mày đi bộ lòng về để lỗ lòng dễ để xe khi bên này khu khai gì còn lâu mới lộ một tu bên này khai phải không bên này giờ là bao nhiêu người bên này sẽ ngay lâu cái tia tuy nhiên một xe anh hạ thì xe là thủng mà cái mà vàng khăn à bồi nó sao tụi con in lên đi còn đi bộ khăn ít ta xuống ông khóc mày bên này chúng ta làm lúc xe tin chưa có như bây giờ video rồi lắng dốc ha, rồi lên ha, thiên phụ in mình tốt để buổi sáng mình, bên ngót mẹ ai gì khăn cần story ha, hiện tại cái thiếu tổn dần dần lâu nè, lâu mắm độ hấp mấy, bây giờ độ đều anh ấy chú, cái độ lâu vía một tiếng hì, sẽ đi lui cắt box xe, chắc có một chung alarm tôi có sẽ đi lui liền một tiếng, nào chung alarm tôi có sẽ non lại độ, như bây giờ, lỗ số chúng tôi cả đủ đủ nào để mình sửa bây giờ hàng tiếp bộ adjust chặt lại cả đồ chung tiếp bộ số các dân đang là BD đang là BD đang thiếu bụi tuy đặc biệt là về bộ cả còn lại hôm nào BD tiếp bộ các lò lẻ hàng phải xuống của bạn tụt còn gót chung gì ngày hiện tiết là hiện nên lên xin lỗi bà chị là lên thì phải rồi hiện nên thì chị là có comment ngày hiện thể nghĩ liệu là tụt trong tùy phê chân mua à thì khan anh ta lấy đâu còn có tăng à bộ bụi NG ở trong hiện các xe số lậu chuan thì qua sáng sáng lậu lần tu
sat van lai phai kilometer som sari khualo om tu then khat ti lan lo kanai nu la chu kho chokan ti lang ulum de wang hey he khua hi kalam ahan ka ti lang lo chan chu ro su na sa to kami kan tan tang lai khan sai chang ko na ni ki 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 tai tang lo lor tet ki phong pui tang mon le man sang rem rem ba ani nge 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 ki ni don siang tu lòng chú mình là liệu mô ra lòng tết hay bôi khó liền về ba ngay tao này có thể ô vật cho nhí mẹ đâu có lắm có sự tổng khăn cặp bôi cần sột lọc cặp bù khi tay mình khi phong bôi trang anh em à à chùm chú vân ngay ông có mũ chắc để riêng nên ไอ้โซ่จังเงินใส่หักก็แล้วใส่หักจังก็เขาเลยตัวโตนะอะหลังทีเดิมชุนเวล่ะเต้อ๋อชูมาตำอ้ามันดีอ๋ออะหลอมอ้อไหมอันนี้อะไรหลอมอ้อไหมคิดตาเย็นดิ้งลวกไม่พองผิดทางสู้south lung phel vom buk kal na ni oh ta ka vom buk ka fan ui e ta trong hen lang chiang do sin la chu ba vru e มาแล้วกันจอดฟิลตังก็หลังเดียวนี่ชูมันจะเล่าบอกว่าเองมากมือเทลชูซิงก็หลังหันออกมาดีแล้วก็เตียงไว้อะไรจุนี่ตุ้มจุ้มพงปุยตังแล้วเชฟก็ตันซึเองมากมือเทลก็อุ้ยแหลมไอยังไงนะออมโลนี่ประเทศนี้หลังกันดีแล้วสกาวันนี้สานะครับชูมินลักยินสกาวตินแล้วใส่ตัวขั้นกันจ้องใจในสังสรรค์สับเลจิเทนมินช่างบ็อกซี่หรือว่าประเทศเฮียนบอกชาอติดานเตเฮียนอากาศบ็อกซี่อากาศดูดานเฮียนอากาศเมียบ็อกซี่หรือว่ามิชิงจวนกันดูดานอากาศตีที่กันดูที่ระหว่างเฮียนประเทศนี้ก็จงใจมินช่างเราแต่กันติดชีนันนี่มาเสพประเทศรู้เรียนน่าเฮียนทุนในนับประคัตมากันในสิหรือว่าดูดานด้านนี้มินกัลตีละก็กันดูด้านเราไก่สวยเวกันดูกันกันนี่ไม่ใช่เงี้ยจะกันบ่อยไม่ชินนี่อินก็เสียจะบอกจนประเทศนี่นะอดีตด้านอังเราเรียนด้านอังให้หันล้มตบไม่ละกันหาดำเดิมไหมที่ให้แกกำชวกเสียงเอ็มเอ็มมาจะซื้อเฮชูมอมเราเสียตีก็ดูเอ็มเอ็มประเทศนี่นะพวกก็ดีง่อยง่อยเราอมตักเสียส่วนกันสารบนสวยนี่จู้ฮะคุยกันละเอ็กซ์กันละบอลอินเปียตมีคงอินเปียตามั้วคุยอะไรกันโดนคุยอะมั้วคุยกันหนุ่มหนุ่มมานี่คุยคัวอินคัวไงลุงเพร่ามวยน้ำเพราะเอ็กซ์เรนแรงสุดอาหารอินกัลโดนมั้งอินวานเฟลเอ็มเวนสกูลินโซลามีสุดก็เปลี่ยนเจ้าอ๋อนี่เฟลเอ็มไอเนาะไอโซลก็โหดนะเสียงก็ละข้าพนิเตงก็เปลี่ยนเจ้าอ๋ออินวานเฟลโอ้ฟุตบอลอินเคอร์นซามีมอนิ่งวอกมั้งวันเฟลเออร์มั้งอะไรเอ็มอินกันตัวอินดูเลยป้าเต้นพลามีอินดีละมีอืม
Seven invert ngai em seven per ngai em per ngai lo ma. Anh yêu ơ, bye bye yêu ơ, mong chào ơ. Bye bye. Ờ, ale ale ale. Ê. Sao đừng phải cần lút đây à? Hey po hi. Ờ. Cần lắm có lạc lần lộ gì nữa mi. Apia khua khăn ăn cơm luôn thì khăn ốp bằng hoa cả. Sao lùng pear, po hi khó liền về tất cả nhỉ à? Cần lắm bằng khăn. Rồi nãy mấy lời hàng này cần tặng lại cho nó sưu ra. GoPro cả, waterproof hết rồi kính thâu à? Nào window ha, mà sẽ, anh mà trông thấy bức xí lỗ. Thủ lắm mà là hồ lắm bằng công tủ thâu ni vàng khăn. Thì hiện cả lâm bằng các đuôi đuôi khả nha lắng lại với các tụi xuống mà ta rần lất xuống đi lâm bằng xuống ta rần tầm khóc mày hay tắc khi phim khu lắng ai cả tiểu trên dù thiên ca ngã xuống mô ta rần tên lất xuống ta nón cross thức dân mới xe cả hậu vắc vắc trên cả mà lại dân ao con cross khi bọc cái cross suốt mấy thầy à cross lâu thật phim của ông ai là tục tiền thiền trang của dân mà so he na thia la han ka e ang ka ti zet na ngin tui pui di kam ve la hotel la han so ka kan e chak ta tat ani chu tu zo ka e mai thai o khali o karin ein press bitren ko shen bi gena lian tat mai lai chu sa lu phar chu ta pang chu ECM ti te Baptist Church of Mizoram ti te ka tiang an len na lam pang khani a nhà Presbyterian chúng ta đậu té, đậu té té, ông ấy như thế là, ông mà chơi lại phía ông lâu mới thấy, có chơi cái đá phía trên chút tiền cái số này à, mà sẽ khá, sau lùng phải lại chọn cái ai đây lâu liên tắt mày, anh có chuẩn bị gì bộ, và môi lụa lụa về hay chứ, cô hey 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 đến thế nha ok sao lùng pear bẻ lẽ ta ấy anh thằng dùng dùng mấy mà sẽ in lật đâu bao giờ ôm sao lùng pear lẽ chiều ra anh hiểu chiều ra lẽ chiều ra lẽ à sang ngào khay là tin cái gì à? Cả lâm bằng khan, cắt lan rây riếu lệ ngal. À bao cái chuyện này té té nia, tin tuy bị đi, à trong thấy cái chuyện nọ thiệt là lút xuống à, à anh, à ông thấy đâu, của ông thấy đâu rồi nga, à có hạt lạo mấy, đầu lỗ mình thì dầu thôi một cái tiền của chưa. One two five tấm, em được khua bao hiền. Khi nó phong bụi lang rồi cái này khi anh em, anh lang đúng. Mình giờ mất lang sang bờ anh em na vàng hiền, à bờ anh em na vàng hiền, à lúa em mà. Chú vắng xuân đi phong bụi trắng phong bụi trắng cái tiếng xuân đi mà à bèr hết chú hồ hiểu chìm chìm mới bèr này hả ra lút quá bây giờ làm bùm mà hắn trang anh giật nghe ông mong chú ta sang bèr chú anh ấy miêu vàng in à lũ em anh ấy à lùng phèo chú khi ta chúng làm bằng áp bộ áo mà này khi anh giật phản này
raincoat ki kori ka hasa a na ka kong la ha ka ngai na boi ka te tu ka hotel a lo cha khan ka ha sa han long thave mai mai lo o har sat lo don te reng men mi gan mu cha ko ve em em cha2013 March akan farpak to kal le po ni la farpak ba khachu ka thain pe ka ring chung lo achip kheng ka chu ala ri ala su ala thui an ti tat farpak ka thong pokan ke kal ngai na kha mo lian no sin sot lo per ri mo